Tino kaha te patipati a te Pirimia i ōna hoa o te Whare Pāremata i tēnei wiki kia tautokohia ai te whakaaetanga tauhokohoko TPPA. Engari kua haere ētahi Māori rongonui ki te Rōpū Whakamana i te Tiriti ki te wero i taua whakaaetanga. Ko te hiahia o aua Māori rongonui rā kia tū i te Rōpū Whakamana he arotake kōhukihuki e pā ana ki taua whakaaetanga. Ā, i kōrero au ki tētahi o rātou, ki a Hone Harawira i mua tata ake nei, ko taku pātai tuatahi ki a ia, āe rānei kua whai hua tā rātou huri atu ki te Rōpū Whakamana. Tērā kia mōhio ai te katoa o te ao Māori, ao Pākehā anō hoki, e tū kaha ana mātou o te ao Māori te whawhai atu ki tēnei kawenata hei whakakāhoretia i tō mātou Tiriti o Waitangi. E kī ana koe ki te Rōpū Whakamana e noho muna ana ngā tino kōrero mō tēnei whakaaetanga, whakawhānuihia ake tēnā kōrero āu. Mai te tīmatanga o tēnei hīkoi a te TPPA i te tau 2000 me te 10, nui atu i te 20 o ngā hui kua tū ki ngā wāhi katoa o te ao, engari horekau he kupu kotahi, Horekau he kupu kotahi i hakawātea mai ki a mātou, kia mōhio ai mātou he aha kei roto i tēnei o ngā kawenata kino. Tērā taku tino raru, tērā te raru o Ngāi Māori, tērā te raru anō hoki o Tauiwi kei roto o Aotearoa. Ka pā pēhea nei tēnei whakaaetanga ki te Tiriti o Waitangi? Ko tēnei TPPA he ngāngara nui, nui, nui rawa atu. Kei roto i tōna ao, ko te Tiriti he iti atu i te kiore. Tērā te nui o tēnei o ngā ngāngara. Hara i te mea e tāhei ana i ngā whenua o Ngai Māori, engari ngā whenua o Niu Tērini katoa, E whakanui ana i te utu o ngā rongoa mō te katoa, e whakanui ana i ngā kamupene ki tā tātou kāwanatanga, e whakaiti ana i wā mātou hihia kia tū rangatira ai mātou o roto o Aotearoa. Hone, ki ō whakaaro e mārama ana te Rōpū Whakamana ki ō anei pā? Tētahi o ngā kōrero tā mātou ki te Taraipiunara, e kore mātou e kitea i tēnei o ngā kawenata. Ka pātai te Taraipiunara ki te Kāwanatanga, He aha? Tukua mai te kawenata ki a mātou, mā mātou hei kitea. Kore mātou tuku atu ki ngā Māori, tukua mai ki a mātou. E mea ana te Kāwanatanga, E kāo. E kore mātou e whakaae kia kite a wai rānei, hakoa te tari o te, o te ture, hakoa ngā rangatira ā-iwi, hakoa ngā rangatira Pākehā, hakoa te paremata, kāhore te paremata i kite i tēnei o ngā, o ngā, o ngā TPPA. Tērā te take e mea ana mātou me mutua. E māharahara ana koe kei tōmuri rawa tēnei tono a koutou ko ō hoa? Ā, mēnā e whawhai ana koe kia, kia tū tonu tō rangatiratanga, horekau he tūreiti. Ka whawhai tonu koe mō ake tonu atu. Mēnā ka hainatia i tēnei rā, kei te whawhai tonu mātou apōpō, anga rā ake te haere mai. E kore mutu tēnei whawhai. Nā, he ai ki ngā kōrero, kua tuku reta koe ki te tangata tino whai mana o te ao, arā, ki te Perehitini o Amerika, ki a Barack Obama. He aha ō hiahia i a ia? Hā, māmā noa iho. Tērā, kia kaua e haina i tēnei TPPA. Kia kaua e whakaae ki tēnei TPPA. Waiho, kia kite ai mātou, ngā tangata whenua o konei, kia kite ai ōna tangata whenua, ā, o roto o Amerika, ngā tangata whenua o te ao katoa ki tēnei o ngā kawenata, kia mōhio tūturu ai tātou he aha ngā mea kei roto. Mēnā kore mātou e kitea, kore mātou tautoko, nō reira Barack Obama, tautokohia, kaua koe haina. Hei whakatepe ake, e Hone, kāre koe i te whare pāremata i ēnei rā nei, engari kei te hikohiko tonu a Mana, nē? Tērā, hakoa kei hea a Mana, kei roto, kei waho. Mēnā kei reira tētahi e hihi ana kia whakaiti i te mana o Ngāi Māori, e takahia ana i te mana o tō tātou Tiriti o Waitangi, kei reira mana, tū te ao, tū te pō, tū te ao, tū te pō. Kia ora rā. Hone Harawira i mua tata ake nei.